Angah bajaso, Pak. Angah. Eh, manga, Pak? Awak baparkir se, Pak. Apo? Baparkir siko urang, ah. Deh. Mang baa, ndak buliah parkir siko. Awak ndak buliah. Sia siko? Namo den Ibet, hobi den tigo nyo. Ha. Maliang, mabuak, malak urang, tamasuak ang surang. Eh, mabuak ka mabuak. Tu manga siko koto den nah, koto den nah. Manga Apak berang awak parkir? Manga ado berang? Ha. Lokasi den tu berang den. Eh, mandi. Eh, ko sewa nunggu ah, bawa barang ah. Apo barang ah? Pekanbaru, jauah ah. Onde. Kok panek siko ah, parkir. Jauah ya. Caliak ke. Yang itulah dah, pitih dak ado lah. Dia lah pitih tu. Eh, ko pitih sininek ko ah, ko berang lo ko. Eh, lagi ado pitih ah. Dah makan wah. Eh, pitih sininek ko ah, bali rokok nyo rang. 10 ribu nyo, ah, nak cukuik tu, ko bali rokok cek den. Asa bungkuih rokok yo ko. Nan sabana jo urang buek pitih kini ko. Pitih untuak bali rokok cek urang. Yo barang buek pitih, nu tanyo kang pitih ang bara, dak pitih bali rokok den doh. Tak ado diituang tadi doh, pitih dari amak tadinyo. Ko barang, ko barang buek pitih ko. 20 ribu dak ka mungkin ang buek pitih 20 ribu surang ko. Dak tantu den, amak den magiah, amak den metong. Ang ka pai kama ko? Pekanbaru urang, buek barang. Ka pakan buek pitih 20 ribu nyo. Yo tu memang baa. Nyo otong bara bali yo. Memangnyo otong ko minyaknyo aia? Indak. Tu. Minyak yo minyak. Baa kok 20 ribu ang buek pitih den? Batanyo den kang kini ngah. Tu bali rokok nah. Ini deh tu dah. Turun atau tu lo. Eh, mati. Tu, tu. Mangapa? Cakap, Pak. Ha. Cakap ang den. Ini deh tu dah. Pai lang lai. Amuak caliang siko ah. Angkek lang lai lah. Boleh bayang kaki ko. Pitih den, pitih ang saketek lah, agiah ka den. Angkek lang lai. Ado dah. Nah, elok jalan nah. Ya, nan ka elok pitih den agiah, eh. Alah. Nampak den untuang parkir lokasi den tu berang den. Ado berarti siko. Nah, siko. Malah awak. Den ka mintak pitih kang tu adang. Banyak tanyo ang. Lah, nan paralu den pitih, pitih. Ma pitih ang? Ndak, Pak. Sia Pak siko? Ndak parkir. Ibet, eh, Ibet. Mande, mande ayang, mande.